Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO ye Bangladec kemp 18 mazé Rohingyar mastor ókkolore dhahaiyóre miting goijjé dé, inor babote kessú hóbor asé. Yar baade dake dake yiántu hoyek dak Mog bagi ókkole Rohingya ókkol mas saití giyé dé, doriyattú dóriyóre gaeb gorí felaiyé dé, Arkanor Mongdur endilla kessú hóbor asé, hás gorí Rohingya koumottín fúnon sa. Toi aziya tarík óilde 4 tarík Me 2025, aziya din óilde roibar. Toi foila cúruttu ziyán niki báiyain ól hóbor asé dé asé, yián Bangladec Rohingya refugee kemor hóbor. Toi Bangladecor mazé ziyán niki Rohingya refugee kemor mazé kemp 18 hoódde asé, sorry, kemp 18 hoór, kemp 19 hoódde asé. Kemp 19or mazé zibá niki ítara uggúa Mog bagi hoór RSO. RSO nam dóribar age Mog bagi aái zagói dé, dehón né bafle ba moicá bagi giyói. Toi kemp 19or mazé zibá niki RSO asé, RSO torfóttu endilla Rohingyar ziín niki eskulor mastor ókkol asé dé asé, ítarare dhahaiyóre Mog bagi, sorry, RSO ókkol strong óibolla, yar baade ítara doro óibolla, powerful óibolla, yar baade Rohingyar mastor ókkolor support faibar erada loiyóre miting zibá asé, íba ítara goijjé hoódde yián zana giyé, buijjó niya? Toi yar baade zibá niki RSO torfóttu ere miting goijjé dé asé, íbar mazé sirif Rohingyar ziín niki mastor ókkol asé dé asé, sirif íinoré be ítara dhaikké dé eskulor. Ziín niki madarasar dini alem ókkol asé dé asé, e ítarare no dhaké en hoiyére yó zanai dé motafe zana giyé. Toi RSO torfóttu aró hoiyé dé ziín niki Rohingyar mastor ókkol ziín niki asé dé asé ítarare, tuáñra añáráre support goríba dé yíanor nam les ókkol do. Buijjó né, en hoiyóre mani RSO torfóttu ítarare hoiyé hoódde endilla zana giyé. Lekin ziín niki Rohingyar mastor sáf ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu inkar goijjé, mani ítara support goríbolla buliyóre er, mani ítara razi nái. Bolke ítara RSO r member ókkol íinoré ki hoiyé en hoddé hoilé, añáráttu kessú thaim laibo, báfi sinti óre yar baade añára fisé hoi faijjum dé en hoiyóre ítara hoiyé hoddé endilla zana giyé. Kiyólla en hoddé hoilé ziín niki mastor sáf ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu hoiyé dé bóle, hóde tuáñra RSO ókkole añára Rohingya koumolla buliyóre ham goríba, fight goríba, Rohingya koumor hókolla buliyóre hoiyóre bicí deri fonjotto ór. Lekin tuáñra goródde honó kisimor endilla mani añára aijjó fonjotto no dekí, no dekí, buijjó niya? Toi tuáñrar lorasora hórkotor zoriya, buijjó né, tuáñra ziín RSO ókkole goródde asé, iínor zoriya añárar Rohingya ókkol, mozulum Rohingya ókkol aró din bodin dukkót foredde be asé dé en hoiyóre ítara hoiyé hoddé endilla zana giyé mastor sáf ókkole mani RSO r member ókkolore. Toi yar baade bolke RSO r kessú commander ókkole hoiyé dé bóle, hóde zibá niki ARSA asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ítara hóde norom, ítarattu hóde honó kisimor hátiyar mátiyar kessú nái, túra gorí asé dé tákileyó. Buijjó né, añárattu hóde ítarattú aró bicí hátiyar ókkol asé, añára ítarattú aró powerful. Bolke Bangladecor zibá niki government asé dé asé, ítara hóde añárar sáñte asé. En hoiyóre mani mastor sáf ókkol ziín niki asé, ítarare e RSO r member ókkole hoiyé hoddé endilla zana giyé. Bolke miting íbar mazé kessú Rohingyar mastor sáf ókkole mani hoiyé dé hóde tuáñra bicí lamba cúra thaim fonjotto hóde lukaiyóre Bangladecor mura bútore accíla, buijjó né? Toi tuáñra Rohingya koumolla kessú no goró. Toi tuáñrare hóde añára keéngorí óre hóde añára biccác zaiyum, keéngorí óre hóde tuáñra Rohingya koumolla ham goríba dé yían buzá zaibou. Endilla yían hoódde yían dé sóiyi, aziya RSO namor zibá tonzim asé íba 40 bosóror uore ór uiththé dé. Rohingyalla ham goijjúm, goijjúm, goijjúm. Buijjó né, eçé ranone náki hundor mangulor mazé fúra uiththé dé bóle, fúra íba aijjó gom gorí gom no, RSO ttu étolla ham goittó zai no faredde. Buijjó niya? Te háir, ege mockari goijjé dé, mainna goijjó. Te háir aijja 40 bosór foijjonto ham goijjúm, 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 goijjúm. Aijja foijjonto honó ham nái, kessú Rohingya báiyain ókkole hoóde, ítara hoóde, ARSA loiyóre, Rohingya koumor hátiyar dóre loiyóre hoóde, ettehad ettefak óiyore aiyóre hoóde, tuáñrar mazé hoóde, ítarar afosor mazé milmilad no de endilla hotá no hoiyó, en goijjó, en goijjó, hoçiyar milmilad, hoçiyar kiyór milmilad hoóde? RSO r théng ziyót foijjé, e RSO re ze zagat golaibó, e zagar mazé RSO tonzim zibá asé, íba tobah goríbo de baade honó kisimor kessú nái. Buijjó né? RSO r furan etihas fúni saiyó onora. Bolke goto bosór falla ya 2024 or mazé Nobi Hóson gurufore mazé golai baade eddíkattu Mog bagiye, eddíkattu RSO ye maijjíl de tuáñra hoi faro né, Nobi Husene nize baze hoiyé, Nobi Husenor fuain moijjé de, hátiyar hári loiyé de, ín tuáñra fúni saiyó na. Buijjó niya? E RSO loi hoóñtte tuáñra ettefak hoódde, ettefak hoódde. Yar baade yó e no dekí, ítara mane afosor mazé namil milat ó kiyán no. Buijjó né? Afosor mazé tarár dormiyanor mazé hoijja zagara ó kiyán de, honó uggwá Rohingya koume no saá. Lekin ze RSO zibá asé de asé, ibá hámica Rohingya koumoré tabah goittó saá de, Rohingya koumor hátiyar dórai ók, Rohingya koumor uggwá honó matá dóra manúic uçíyai ók, ze ók goi, buijjó niya? Mogolla de Bormalla zendilla Rohingya koum ducmon, RSO lla yó Rohingya koum endilla ducmon dahá za, tarár nozoriya loiyóre hoidde tará ziín niki hórkot ókkol goródde asé. Buijjó né? Goto bosór 2024-or Ogostot né naki hoóñt hoóre, buijjó né? Bangladecór kúle giyíl de ítara, buijjó né? Eddíkkattú Mog bagiye dron ókkolle hámla goríyoré 10 zon hañsar mazé añárar cót cót maa boinaindóre mari félaiyé de, adá forainna óiye. Ar eddíkkattú ítara taráttu thiañ foicá cúna sañdi ki ki asé, ín súli súli loiyóre, ar kessú zolozinta loiyóre Bangladecór uçé Hondiyar mazé giyé goi. Zai baade entú abar dabol foicá ókkol usól goríyoré, yíanttú dui sair din Mongdur kúle giyíl de, éçe uddúa Rohingya koumottú saái saái farar tuangor ókkolottú lak lak, miliyon miliyon thiañ ókkol usól goijjé ítara. Buijjó né? Ín aññí hoóidde noó, Rohingya koume hoódde social media mazé tuáñra bekkúne fúinno de táibo. Te hotá itihas. RSO loiyóre hoóñtte tuáñra ettefak hoódde, hoóñtte ettefak hoódde, hoóñtte mil milat hoódde. E RSO ye Bangladecór zero point or mazé zaiyóre Bangladecór kessú sudda hait gunda ókkol ziín niki certificate faiya hókumotor torfóttu asé, ítara loi miliyóre e ARSA re marilo de, e añárar maa boinaindóre furaddi zolozinta añára gorí félailo de, añára nize suge dekílam. Ín niki ham goré de ítara, ar Bangla Bormar kúle zai baade uçé gáñthir mazé tarana gailo de, natok drama gorílo de, ín ítara kobza goijjé de niki ítara ín. Buijjó né? Hás gorí óre bái, enal ín hodún kessú hákikot hoó za de ki Allah fare né? Kessú Rohingya ókkole eçé comment diyóre hodún ulda fulda hoó de dahá za, hoó de tuáñra hoó de ítarar afosor mazé hoó de ettehad no fán hotá ká hoór, hoóñtte ettehad hoódde, hondilla gorí ettehad hoódde. Buijjó né? Goto bosór December macor mazé añára sairgúa báiyain ettehad óiye, ettefak óiye, ARSA loi marsa loi ekké ekké hoói ítara nize baze. Tarfor din zibáye speech diye íbaré maitto giyé de, e RSO, buijjó né? E Nobi Husén Nagor fín. Hé? Ar eddíkkattú uitarár loiyóre, añáráre, uitará, uitará support der. Ziyán niki ítara asé dece anor, ziyán niki bodda bodda asé eriya. Support der en hoi baade Rohingyar zibá niki gujja accíl, ahéri acá borosa accíl, íba aró dóri golai félaiyé. Ziín niki sur gunda ókkol asé, sur dahait ókkol asé, ítarar gonsong ziín asé, ítararé dóijjil hoilde fúna giyé uwa. Te ítararé asé ba, eddíkkattú golai ene, ar eddíkkattú nelai diyé. Zibá niki Rohingya koumor ahéri ummid Arkanor mazé accíl, íbaré golai baade, hoçé uggúa suror dhoilla, dahañtor dhoilla, haré ki goijjé, burai goijjé fán, buijjó né? Átot óite, théngor mazé óite, beri di di, hora di di, duniyar mintú bezzot zillot gorí gorí óre dahár. Buijjó niya? Háire bái enol. Te etolla hoódde Rohingya koume halloi ettehad óito, halloi ettefak óito. Ze tará sóiyi sóiyi ham goródde asé, ítara sóiyi sóiyi Allaré muúntu rakí, Allaré tawakkol gorí gorí ham gorát táko, muúmikká ar zonor acá no goijjó. Ar zonor acá goríba, ze tarár acá goríba, ítarar loi milibá, buijjó né, ínore biccác goríba, iya zibá gujja asé, gujjaré dóijje de, muúntu aga óttu saf sali cúre, mane ki, ítara cári félaibo, hotá yían monot rakíba. Buijjó niya? Rohingya koumottú honíkkar loi honó ettehad ettefak ówa no forer, ze tará ham goródde asé, ítara Allaré muúntu goríyoré, tawakkol goríyoré ham gorát táko. Ar ziín niki oinno oinno party ókkol asé de asé, ítarattú ono saf goríyoré dahá zaibo, ítarar loi ettehad óibar, ettefak óibar, ítara layek óiye né no. Buijjó né? Ítara ze hórkot ókkol gorédde asé, aijjó foijjonto ítararé hontú biccác zaibar, cótkara 1% oddú aijjó honókkan rasta nái, mouka nái biccác zaibar ínore. Buijjó niya? Ín loi tuáñra fúzi, tuáñra to kiyólla ettehad ettefak ówa foredde, ar kessú social media mazé bái ende hoó diya. Hóde ítara hóde ettefak ók, hóde Rohingya koumor hátiyar dóre ókkol, en ók, un ók. Ettehad ók, ettefak ók, iya kessú sóiyi sóiyi eklasor sáte ham gorí asé de asé, ínor ódde háraibálla kucíc goródde eri, buijjó né? Ze niki ettehad ettefak óibar hotá hóde asé social media mazé iya, háram billa íne kessú gorédde en no, buijjó né? Nizor egana gucír bútottu honóggua no moidanor mazé sóiyi ham gorédde asé, no moidanor mazé ham gorédde ítararé honó kisimor bol dedde asé, buijjó né? Gal marat bor befas. Yar bade Mongdur mazé añárar kessú gorib gonda Ruáingga báiyain ókkol Naf doijjar mazé mas saití giyé de endilla dake dake hoi dak Mog bagi ókkole dóri dóri gaib gorí félaiye hoddé endilla zana giyé. Te onoráre añí kessú baçí baçí ore gorí ore hóbor buzáibolla buli ore kucíc gorí. Toi foila cúruttu solodde Me macór 2 tarikor din Mongdur ziyán niki Ucincá hoi fara asé, yáto Bura Sidda fara hoó de falla. E Bura Sidda farattú endilla sairgó hañsé asé Ruáingga báiyain ókkol Naf doijjar mazé mas saitó giyé. Mas saitó giyé de eçé Mog bagi ókkole ítarare luwat faiyóre dóri baade, dóri ore ziyán niki gañthi asé de asé, gañthir mazé logiyé goi en hoddé zana giyé. Toi ziín niki sairgó Ruáingga báiyain dóri logiyé hoddé asé. Íinor mazé ekzonor nam óilde Nuru, baade íbar bái Abu, yar baade Muhammod Salam, Muhammod Salamor fua yó uggúa asé. Ítara sairzon íin eriya. Toi ítara mas saití giyé de eçé Mog bagi ókkole dóri ore logiyé goi de. Toi loi baade ítarare hon hon halotot raikké, hon zagat raikké, hoçé raikké, zinda asé né naki nai, endilla hal, endilla gorí félaiye en hoddé zana giyé. Te háir ítara Me macór 2 tarikor din mas saitó zai baade zehón azi giyé goi, ítarar honó hóbora hóbori nai. Toi ítarar ziín niki family member ókkol asé de asé, sairzon íinor, ítara mani ki nohó, Mog bagir gañthi ziín niki asé de asé, Mog bagir gañthir mazé giyé, Mog bagir gañthir mazé zai baade Mog bagittú sual goijjé, añárar folana, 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 endilla mas saitó giyé de eçé ítara mani azi giyé goi, honó hóbora hóbori sóro giyé goi. Toi añára mani ítarar hóbor saibolla aiccí de en fusár goijjé ar bóle. Toi ítara mani Mog bagir ziyán niki post asé de asé Barkule. Toi yíanor torfóttu ítara hoiyé de, hoó de ítara hoó de asé añárar eçé lockup-or mazé. Buijjó niya? Yar baade ítara wapes mani nizor góror mazé giyé goi, góror mazé zai baade mani ki nohó, mani thiañ foicá loiyóre endilla acá borosa gorí ore gil de eriya wapes ítarare surai faijjum en hoiyóre. Toi mani wapes zehón giyé, wapes zai baade Mog bagiye mani ziín niki gañthir mazé asé de asé. Toi ítarar sóic zibá asé Mog bagir báfa bodoli félaiye, yáni asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé Mog bagiye ítarare, ítarar babote mani honó hóbora hóbori hoibolla no sar, ítarare eri dibolla no sar, endilla ar asán zubanor mazé hoitó sailé. Te étalla buli ore ítarar ziín niki family member ókkol ziín niki asé de asé, ítara bout thiañ foicá diyóre dhoilla bodhoilla gorí suraibolla buli ore endilla kucíc goijjíl, lekin Mog bagi ókkolor torfóttu honó kisimor ítarar loi ore suluk no goré bála. Toi yar baade ítara wapes giyé goi. Toi zai baade ocánti perecani goródde eriya, yáni ítarar ziín niki zamai fuain asé de asé. Toi ítarare hoçé raikké de, hon zagar mazé raikké de, ítara ki zinda asé naki nai, ne ken ne ken. Mani ocánti perecani mazé onora hoi faro buzor, nizor family member ore zodi endilla Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi, dóri loi zai baade honó unguc sára gorí félai de en hoddé hoilé ítarar dilor mazé ki zolibo, ki báfibo, buijjó né, endilla eriya. Sirif íba no. Ín baade yó endilla aró solodde, mani guzori giyé de Epril macór 26 tarikor din, buijjó niya? Azinna 3:15 bazedde tunor mazé 3:15 hañsé hañsé Ruáingga ókkol Naf doijjar mazé mas saitó giyé dode. Ziyán niki Mongdur Manglaji hoiyóre fara asé de asé yíanot. Toi Eprilor 26 tarikottú dóra dóri ore aziya foijjonto sówa Ruáingga báiyain ókkol íino gaiyeb ói giyé goi. Buijjó niya? Toi ítara ziyán niki Naf doijjar mazé mas saitó zaibar age, buijjó né? Ziyán niki Manglajir Mog bagir gañthi asé de asé. Kintu gañthittu zaibar age ítara already Mog bagittú ejazot nama loi diya asé mas saitó zaibolla buli ore. Yar baade yó ítara raitta mas saitó giyé de eçé Mog bagi ókkole ítarare dóri baade gaiyeb gorí félaiye, unguc sára gorí félaiye. Toi ze sówa Ruáingga ókkolore Eprilor 26 tarikor din Mog bagiye dóijje de asé, íinor mazé ekzonor nam óilde Emtiyaz, 50 bosór, buijjó niya, bafor nam Foyaz, ar ekzonor nam óilde Arman, 26 bosór, bafor nam óilde Muhammod Kasim, ar ekzonor nam óilde Enatul Rahman eriya, buijjó né, bafor nam óilde, sorry, íbar boyos óilde 28 bosór, yar baade Zokir, baade Robi Alom, 17 bosór, baade Zahir Ahmod uggúa, yar baade aró oinno duizon. Ítara bekkún ziyán niki Manglaji hoiyóre fara asé de asé yíanor. Toi ítara mas saitó gil de eçé Mog bagi ókkolor torfóttu ítarare dóri ore loi giyé goi de eriya. Toi ítarare yó hon halotor mazé raikké de, hoçé raikké de, mani ocánti perecanir mazé asé. Zeéñtte dóra dóri Mog bagi ókkole Mongdu Busidongore kobza goijjé hoiyóre nam diyé de asé, entú dóra dóri ore ziín niki mozlum Ruáingga koum asé de asé, ítarar halot beci óile beci nazuk, ocánti perecanir mazé asé. no sóiyi goríyore ejazot loi baade mas saito zaile dói Rohingya koumoré dóri dóriyore Mog bagi ókkole mairfit gorér, kessúre gayob gorí féler, ar kessúttu gunári lor, yar baade rastattú aáza goríbar somot gorér, yar baade farat táki no farer, buijjó né, yar beggúne dhoilla bodhoilla bahana ókkol di diyore Rohingya koumottú Mog bagi ókkole gunári lor, yar baade Rohingya koumoré hálot nazuk goríyore decót farat táki no farer dóilla gorí félaiye, ar kessú dalal ókkol dóliyore dhoilla bodhoilla rasta loiyore gunári lor de ín baade yó oinno oinno dece bidece duñraibálla bóliyore dó kucíc gorér Rohingya koumoré. Ene Rohingya koumoré sóngor bútore raikké fánilla goríyore Mog bagi ar kessú Mog bagir ziín niki tabbe dalal ókkol asé Rohingya namor, iíne mili zuli zulum gorér hoódde, buijjó né? Te kessú kessú Rohingya koume hoóde maze maze hoóde beci ocánti, afsús, perecanir sáte ówa foredde. Aijja Mog bagi, Mog koum ókkol ziín niki asé, ítara hoóde añárar musolman no de hoóde ítara añárare zulum gorí botari gorí farer. Ar kessú añárar eçé Rohingya musolman hoiyóre moloi namor manúic, ziín niki ítara ariba, moloi mosjid ítara dilla, mastor namor manúic ar kessú awam farailla. Ítara Mog bagir tabbe goríyore, Mog bagi zeddúr no gorér, eddúr double.